Faatalofa foi i le maimoaga o lo ta atunuu, mai lava i le aufueloloa seia paia foi le autulatoa o lo ta atunuu, o tupu ma tamalii, faletua ma failauga, ia aemaise foi ia le malosi o le nuu, nai o taualo ma nai a tatou fanau, ua falofa ma faatalofa i le maimoaga o lo ta atunuu. Faatalofa foi i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia alo maia se faaopoopoga foi nei o mea na tutupu i Samoa nei. O lea ua faailoa le anavatau sui tutoatasi o i latou ua tuufaatasi mo le tauvaga o le faiga palota lea o le a tausinio i le faaiuga o lenei masina. O le afioga i le Taitaifono lea ua filifilia le ia Taualesa Terry Brown, o le sui tauva tutoatasi mai le itumalo Aiga i le Tai, o lea na ia saunoa e faamanino taumafaiga po o vala e pei ona tuufaatasi ai nisi ua tauva mo le faiga palota o ni sui tutoatasi o se faaopoopoga lenei. O matou o sui tauva tutoatasi ae le o se vaega faaupufai. We are not a political party, but we are independent candidates standing together as leaders with the common goal to serve our constituent and our country. E matou te le tutū foi ma se vaega faaupufai o lo o i ai i le taimi nei. We do not align with any of the political parties at present. E le o matou o ni savea tuvaelua po o ni sui le mautonu e pei ona faaigoaina ai matou i le taimi nei. O a matou filifiliga e avea ai ma sui tauva tutoatasi, sa fausia i luga o mafuaaga tatau, faatasi ai ma le musumusuga lilo a le Agaga Paia. E le o le tali ea lea o le gasegase a Malo o lo o taoto nei a si o tatou atunuu i le lē mautonu i le fevesiaiga i Vaega Faaupufai o lo o i ai nei. O lo o tatou alalaga mo ni suiga fou, ni faiga fou. A lea ua tulai mai sui tauva tutoatasi, tutū faatasi e 44 i le talafaasolopito o si o tatou atunuu talu ona tutoatasi. O se taimi muamua lenei ua oo ai se fuainumera o i latou ua lesitalaina ma tauvaina ni tofi i totonu o le Palemene i le aofaiga e 44. O lauia foi matou ua fili mai e le ua fili mai aua le toe fausiaina o se Samoa fou. Muamua, i le toe faafealofaniga o aiga, o uso, uo ma mafutaga ua faapea ona motusia ma lepetia ona lava o nei vaega po o nei mea o le polokiki. Pei ona silafia, e 44 le aofai o i latou o lo o tauva i le faiga palota o ni sui tutoatasi, peitai ane, e 34 i latou lea ua faamaopoopo ma tuufaatasia lo latou finagalo e avea o nisi latou te tulai tauave le latou foi pitolaau o sui tutoatasi i totonu o le Palemene pe afai ae manino ma manuia le latou taumafaiga. E toalua nisi ua fano soifua pe maliliu i se faalavelave tau taavale na tulai mai i le afioaga o Neiafu i le motu tele i Salafai. Faamaonia mai e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo le Afioga Papalii Monalisa Tiaiketi. Saunoa Papalii i suesuega malu a le Malo i le motu tele i Salafai o lo o masalomia ai le faasoaava o i latou na faimalaga i lea taavale, atoa ai ma le tulaga saoasaoa e pei ona faafoe ai ia le taavale lea na tulai mai ai le faalavelave. E 42 tausaga o le tasi ae 26 tausaga o le tasi lea ua fano soifua ma maliliu i le taimi na tulai mai ai le faalavelave. E toatasi se tasi na agai pe na malaga faatasi ma i latou o lo na sa tau sailia i le taimi na tulai mai le faalavelave ae na faailoa e Papalii o lea ua toe maua ma o lo o faasolo i ai suesuega a le Matagaluega po o ai tonu lea na faafoeina le taavale. O le saoasaoa o le taavale lea na taua e Papalii na fetoai ai ma se laau i luma o se tasi o fale o se aiga i Neiafu ma taavalevale ai le taavale lea na maliliu ai lava i laua e toalua i le taimi na tulai mai ai le faalavelave. Lalau ai i luga o le api o foliga o nisi o faasalalauga o lo o faapena ona faailoa ai e se tasi o sui tauva o le itumalo Faleata 4, le Afioga Pepe Christian Fruin, le ave lea o le faamuamua a lana afioga pe afai e manuia mai le faiga palota mo le taumafaiga lea o se faleaoga a le afioaga o Saina le itumalo Faleata 4, o lea ua faailoa manino ma aumai faalauaitele ai se finagalo o le afioga ia Ale Vena Ale po o le Tofa i le Matua o le sa seei mai le tofi o le itumalo. Faaalia manino e le Susuga a Ale, o le tulaga e pei ona faaalia e le Afioga ia Pepe, o se tulaga o faasalalauga ua faasalalau e ono faaleagaina ai le gata o ia o le Taitaifono a le Komiti ae faapea foi sui uma o le Komiti e tusa ma taumafaiga mo le faatinoina o le faleaoga a le afioaga o Saina. O se faaopoopoga lenei o le finagalo o Ale. Tonu lenei faasilasilaga i le paia ma le mamalu o le itumalo faafaipule o Faleata Nu.4, e tusa ai o se tasi o faasalalauga a se tasi o sui tauva o le faiga filifiliga a le itumalo o Faleata Nu.4 e faatatau i le faleaoga i Saina ma Toamua Faleata Primary School. Ou te faailoa manino atu, ua uma ona talia e le Malo tele o Amerika le talosaga a au nei o le Taitaifono ma le Komiti o le Faleaoga Toamua ma Saina Primary School, le fausia lea o le tatou faleaoga fou i le $1.6 miliona tala, ma o lea fuafuaga uma lava sa tuu e faataunuu, ae peitai ua toe tutaia nei ona o le tulaga ua oo nei i ai le tatou faigamalo. Ma o lea e tatalo atu ai i le tatou itumalo e aua ne i faaseseina le tatou falelua. Ua leva ona fai tapenaga mo lenei faamoemoe, ma ua uma foi ona i ai fuafuaga uma lava a le Komiti ina ia faaaoga ia maota ma laoa o le afioaga i Saina e tufatufa i ai le faiga o vasega o le tatou aoga pe a oo i le taimi e fausia ai le tatou faleaoga fou i totonu o le 6 masina. Ma o lea la e faasilasila atu ai ma le faaaloalo tele i le tulaga e pei ona i ai faasalalauga a isi sui tauva o lo o ua tauleagaina ai le Komiti ma le aoga, a ua leva ona taoto fuafuaga uma. Faatalofa i le maimoaga o lo tatou atunuu, o lo o faapena ona maimoa mai e le gata o Samoa nei, ia e faapea foi so o se tafa o lo o faapena ona maua mai a tatou faasalalauga. O lenei ua maua lenei avanoa ua uiga tuusao ai a tatou faasalalauga, lea ua mamafuta ma le susuga i le Igoamatua, ia po o le Afioga foi ia Fatao Ryan Schuster, o le sui faaolioli o le itumalo Sagaga 2, Tuanai Afega ma Malie, ia lea ua la faapena ona tatala foi le tofa, ia ma aumai foi ia sona finagalo e tusa ai ma le faamoemoe o loma nei. Faatalofa atu i lau Afioga po o lau Susuga i le Igoamatua Fata. Ia, ua faatalofa ma fai le Atua mo foi lenei laulau i lenei taeao. Le Fono Fetalaiga, Tony Savea. Ia, foi faafofogaaga Samoa i lenei itula. Aemaise lava si ou itumalo, Sagaga 2, ia, po o Sagaga le Usoga foi, le nofo alii o le Malietoa. Ia, faatalofa atu i susuga i faafeagaiga e fia o le itumalo, fakafaitaulaga e fia, aemaise lava nai ou matua faaleagaga, susuga i le Robeni Nepo ma Matua Faaolataga, ia, ma paia o le tofi o le Atua i le tatou itumalo, tauasuina lau vai o le ola, ia aua lava se manuia o le itumalo, nonomanu foi ma tatalo, ia o le faiva alo ma fanau o le tatou itumalo i tafa e fia o le lalolagi. Ia faatalofa foi i le faalele o le talalelei o le itumalo tafa e fia o le lalolagi, ia malo soifua ma le lagi e mama. Ia paia o le itumalo, Ia, tatou numalia i le afio o le Tapaau Faasisina, so lau susuga le Malietoa, le Talaga na Atoa, i lau fale le Fualoa, ia te lou nofoa le Vaevaeloloa, Vae Malele, ia faafofoga faafofoga Samoa. Afio mo le va ma le matua e Faamausili, ia afio foi Seiuli ma Taito, Aiga Samoa le Vao, ia pou e fitu le Maota le Malietoa, tainane o le fetalaiga o Matagi. Ia foi le tatou nuu Tuanai, le afio o Saena ma le Aiga Sa Saena, Susu le Alo o Fuatino, lau nofo talosaga, ia foi Tuitea, Fakaoga ma Ukaloga, ia tainane lau fetalaiga Pailesa, le fale ma le afa o le Alataua, ia si ou nuu pele o Afega, ia Laisaga Faleai, le kou faka ma lolo kuikue ngā koe kele, uluaga tulafale, ia ma upu i koe sa mau. Ia, e whangaloina foi ia Faletua ma Kausi, Saoao ma le Aualuma, ia le malosi o le itumalo ua mafai foi ona faatino le aiatatau e ala i le palota 21. Ia malo le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao. Ia le faagaluega foi ia tama fanau o le itumalo, le aiga o Aitaumalele ua foi tumamao, ia ma Tatapuai ma Ogoomanu, ia aemaise le alolofa mai le paia o aiga o le itumalo, e ala i le fesoasoani tau seleni ma so o se auala. Ia malo le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao. Malo saunoa po o le susuga pau foi i lau susuga i le Igoamatua Fata. O lea o le o le fesili muamua o lea ua e le o toe po malae i le tulaga o le poloketi o le miliona. O lea ua faamalieina ai ia le tele o itumalo taitasi i totonu o le tatou atunuu. Ae mo le itumalo lava ia o Sagaga 2, o le a sa oe silasila ma sau tilotilo mamao i le tulaga o le poloketi, ia pe afai foi ae to mai le faatuatuaga a le itumalo, ia, o fea o lea o le a faapena ona ave le faamuamua a lau susuga i le tusa ai ma le poloketi lea o le miliona? Ia, faafetai mo lau fesili. Pei sa taua i le po o le faalauiloa foi sa faia e le itumalo i le Tanumafili, o le poloketi lenei miliona, o le pepe lea a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Malie loa. O le pepe lea a le Aiga FAST. O le sili autu lava o le faamoemoe, ia manuia aiga. Manuia aiga, manuia ekalesia. Faamama avega i aiga i le itumalo, aemaise Samoa. Naunautaiga foi lena sa taumafai ai le faamoemoe e ala i le faagatama foi a le atunuu i upufai. O lou manatu alofa i le itumalo. O le miliona pei ona taua nei ua fa nei tausaga. Faamatuu mai se vaega e le i uma mai le ona o gasegase malo foi le faigamalo. Tele se aoga i le tatou itumalo. Molimau lava le itumalo ia, aemaise lava Malie ma Tuanai. A o Malie ma Tuanai manaia le latou faamoemoe. E foi matou i Afega. Na ese lau faamuamua, ese faamuamua le susuga i Maulolo. Lau faamuamua sa ou naunau i ai. Ia alu le malosi o le poloketi i aiga taitasi, aemaise ekalesia uma o le nuu, ia ma le itumalo. O le naunauga foi lena lea ia te au. A to mai le tou pule, pe alofagia foi le itumalo ma le fautuaga ia te au. O lea ua siitia i le 2 miliona le faamoemoe. 2 miliona. Tele faamama-avega mo tatou. 5 tausaga 10 miliona. Pei sau taua i le po lea le faalauiloa, o le isi miliona atoa lava, la agai i aoga a fanau ma ekalesia uma o le itumalo. Alu uma taumafaiga o aoga fanau. E ala i lesitala, e le toe alu se tupe a matua. Faamama-avega na la fai. E le toe alu se tupe a matua i aoga fanau. E oo i le Universite, o le aoga lena o le miliona lea la aveese. E oo i Ekalesia, talosaga Ekalesia i galuega fia faaleleia, faaagaga i le vaega uma lea o le miliona. O le isi vaega o totoe, ia, e vae tolu. O le fuafuaga lea ua i ai talu ona amata le poloketi, e vae tolu. Afai la e 8 miliona, o le isi miliona atoa o totogi ma totogi o le aufaigaluega, ia ma alauni o le komiti, ia ma le tupe e fau ai le ofisa a le itumalo, fono faavae. Toe 8 miliona, ia ona vae tolu lea ia Malie, Afega ma Tuanai, 2 miliona 600 afe a le nuu e tasi. Tele le faamama-avega mo tatou. A vaevae aiga pe 380 pe 400, tai 7,000 a le aiga. Tele faamama-avega. E maua masini kavea, maua lona umu, maua pusa aisa, moa vao, a uma mea manaomia e atiae aiga. Mea uma ia la fai. Se ua oo lau tala i le o fuafuaga ia ou te manao e fai. O auala, o taligalu o le itumalo. O taligalu o le itumalo, o mea na ave faamuamua pe a aumai le fautuaga le mai fautuaga le itumalo i sea. Ua uma foi ona ou talanoa i o tou taligalu, e i ai le faaopoopoga mai fafo. Ua uma ona ou talanoa i ai i le mataupu lea. O le a talia se i uma le faiga palota. A o fesoasoani ia mai atunuu i fafo, ona o le suiga o le tau lea ua i ai. O le suiga o le tau. E mafai la ona talosaga i ai itumalo e faatupe uma e latou. E le alu ai se tupe a le tatou miliona. O le galuega foi lena i tatou auala ia e faaalu ai tupe a le tatou o le miliona. E mafai ona talosaga, o le galuega lena e fai e le faipule. Galuega lena e fai e le faipule. Talosaga lena i tatou auala galue. Mea se i Tuanai. Mea se Tuanai. E le i tau lava le auala Tuanai talu na faavae mai i tau i uta. Ia, o le faamuamua lena la e i ai, ae o galuega lena a le faipule e fai. Tele ia funding a le Malo e fai ai. E tele funding a le Malo ma tuu mai fafo, faapotopotoga mai fafo, aua ka taligalu ma auala. Ia, o le faamoemoega lena lea e i ai. Faamama avega i aiga, e le toe alu se tupe a matua i ni mea aoga, mea tausala, tausala mea uma faapena, leai la faatupe mo le miliona. Le faatanoa vai a Tuanai, o le isi lena faamuamua o le a ave i ai le, pe a aumai le fautuaga a Tuanai ia te au. Tele lena aoga faamama avega mo le nuu. E toe faatino lea faamoemoe e ala i le vai. Pe a aumai tou fautuaga. O le isi vaega, o le falemai a le itumalo. Falemai a le itumalo, pei ona ou taua foi i le po faalauiloa, Sagaga le Usoga o le aiga. O tatou o le aiga. E le malaese Tuanai, Malie ma Afega. O lea ua mai le pule ma le faatuatuaga o le tatou itumalo, ae lea ua i Afega le aoga fai-itumalo. Lea ua i Afega le aoga a le itumalo. Faafetai Tuanai, Malie. A o le naunauga pe a aumai le tou pule, faasafua le manuia i nuu uma o le itumalo, o aga faaiga. Aga faaiga. Lea e i ai le manatu, ave le Ofisa Fono Faavae i Malie, ae ave le tatou falemai, faatu i Tuanai, ae lea ua i Afega le tatou aoga. Ia ona manaia lea, faasafua uma le manuia i nuu ma totonu o le itumalo. Ia se manuia taimi. Malo faafetai saunoa i lau susuga i le igoa matua, po o lau susuga foi i le Tofa o Leole. E faamaonia lau saunoaga leaga o lea na saunoa ia le Pulenuu o le afioaga o Tuanai le fetalaiga a Poao Malaitai, ua tele le fesoasoani a le tulaga o le poloketi o le miliona i totonu lava ia o le afioaga o Tuanai. Tele mea ua mafai ona faatino, peitai ane o lo o tatalo mai ina ia faapena foi ona faaauauina ia, ae lea ua pai lau saunoaga i le tulaga lea, o le a sili atu ia faamanuiaga o le a maua pe afai e to mai le pule le le gata o le afioaga o Tuanai ae faapea foi le itumalo i lau susuga, aua pei o le poloketi lava ia a le miliona o le pepe lea a le Vaega Faaupufai a le FAST. O le lea foi ua pai lau saunoaga i le tulaga o le faamama-avega mo Ekalesia, taua tele ia ma vaega uma ia. O le fesili i lau susuga i le igoamatua, fea lea ua taoto ai lou finagalo i le tulaga o vaega foi ia mo latou e tagata matutua ma tulaga o latou foi ia mo faamanuiaga, e mafai ona e toe faailoa, aua o lea ua i ai le fuafuaga a le Vaega Faaupufai mo le vaega ia, ae manaia foi le pai o lau saunoaga e le gata o i latou e penisione ma tulaga o tagata matutua, ia faapea foi ia i latou e i ai manaoga faapitoa. Ma le agaga faaaloalo. Ia faafetai. Pei o le naunauga lena lea e i ai. Ae silasila foi i le anavatau i le taimi lenei, 2 miliona i le tausaga le poloketi, 10 miliona i le 5 tausaga. E ese mai le 10 miliona lea i faamanuiaga uma ia lea ua uma ona tualaulau e le Afioga i le Taitai, le Susuga Laaulialemalietoa. Ka amata mai la i aiga, pepe fou, $100 i le masina, I le masina, mo le i le pepe fou. 3 tausaga, mo le pepe fou. Ese le 200 lea e amata i falepepa fanau ma pepa baptiso. 3 tausaga, 3800. Faamanuiaga ia, e ese mai lava le 10 miliona lea i le 5 tausaga. E oo foi la i penisiona o le aumatutua, tina ma tama matutua. Ia, 300 i le masina, lea la siitia ai, pe a 65 tausaga. 500 500 i le masina, pe a 70 nai. 70 tausaga. O tupe uma la nei, e ese mai le poloketi miliona. O le a la e maua uma lava faamanuiaga. O le faamama-avega foi lena i le poloketi. Malie lava. Faamama-avega lena i le itumalo, i le poloketi miliona lea. Lea ua oo foi la i latou manaoga tumau, manaoga faapitoa, manaoga tumau. Ia, lea la sino e 300 i le masina. Manaia tele. Ia, lea la ua aofia uma lava ia aiga i le faalaulauga lea e i ai le faigamalo fou, le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, pe a to mai le pule a le atunuu. Malie lava. Tele le faamama-avega mo tatou. Tele le fesoasoani mo le itumalo. Manaia. O le isi, faafetai lava o lea ua manaia le vaega lea ua e toe fagu ma faamanatu i le pei ona aumai e le anavatau, ia aemaise o le toe faapupula aua le faafofogaaga a le tatou itumalo. O le isi vaega taua e manaia foi le faamanatu i lau saunoaga, o le tulaga lea o taumafa a fanau. Aua e pei o le isi lea mea e pito sili ona avea ma faafitauli i matua, ia o a le utiuti le faasoa, le lava le tupe e fafagaina ai fanau. Ae peitai ane pei a o lea e maua o lea ua i ai se fuafuaga a le Vaega Faaupufai pe afai e pale mai mo le faatupeina o taumafa mo fanau i totonu o aoga. Ia, o lea ou te galue faa-Taitaifono o le Komiti o le Aoga Malie. Ia, tele se alagamua'a. Malie lava. Tele se alagamua'a. Tapenaga mo aua lenei faamoemoe. Ua vaai tino foi i le mamafa o le galuega lea e feagai ma matua. Malie lava. E feagai ma matua i aemaise lava aoga ia tulaga lua ma aoga amata. Faamama avega lena lea ua fai e le faigamalo. E le toe alu se tupe e moe i aoga fuga, ia na te silafia. O la e totogi ia le sitala ma mea faapena. E oo i masina uma, masina uma fai ia tausaga. Tulaga uma la lena, lea la kava uma i lalo o le poloketi miliona. Manaia. O le galuega foi la pe a tulai mai pe a aumai le fautuaga a le itumalo, e fau faleai i aoga mai e tolu. E gasese ai taumafa aua alo ma fanau. Ia, e talanoa foi le komiti ma aiga e fuafua i ai le mataupu lea, ae faatupe e le poloketi. Aua e pei ona silafia i le taimi lenei, e la i ai lava nai aiga o la e fai latou pisinisi canteen i le taimi lenei i aoga mai e tolu, i Malie ma Afega ma Tuanai. Ma Tuanai. Ia, e fai ona talanoa ma le Fono Faavae e faatupeina, ae gasese pea e latou ia tulaga ia, ae faatupe atu e le Fono Faavae, pei ona taua e le Afioga i le Taitai. Malo faafetai. Ia, manatu ua tele nisi o vaega o lea ua manino, ia, aemaise foi le tulaga e pei ona i ai le faalauiloa o lo o maua uma ai ia vaega uma e pei ona o nai vaega ia lea sa pai i ai lau saunoaga. Ae vagana pe i ai se isi mea e te fia saunoa ai. Ia, e vele noa e avatu foi se talosaga i le itumalo, i le faafofoga mai foi ma faatalaulo atu. Ia, palota ma le alofa. Palota ma le alofa. Naunauga ia faamama avega i le itumalo ma fesoasoani i aiga uma lava. Toto mai le tou pule. Faamalosiau foi i tatou itumalo. O le palota, o le aiatatau. Malie lava. O lou aiatatau. E pau ia le meaalofa a le Alii i so o se tagata soifua lava. E ese ai oe ma nisi, ma isi tagata. Lou aiatatau. Malie lava. E te filifili ai a oe i lou filifiliga saoloto, i le sui e te silafia e manuia ai lou aiga, manuia ai le itumalo, manuia ai le atunuu. O lau lena tuualalo ma lau fesoasoani. O upu foi ia e faalele e iloa mea e te palota ai, na o le Atua, na o oe lava ma le Atua e silafia le tagata e te palota ai. Malie lava. Ae oo i le aso faiga palota, na le tusi lava lou igoa i luma i le laulau, e silafia ai e le ofisa, lea ua e alu atu e fai lau filifiliga. Malie. Uma loa i ina, uma loa i ina. Na o le pepa lava lea e avatu ia oe, na o lisi ma ata o sui tauva. Sui tauva. E le toe i ai se numera, numera po o sou igoa po o se leai. Na o oe lava ma le pepa lea ia ata o sui tauva. ia ma le Atua loa. Pau lava lena. E le iloa, e oo lava i le Malo, e oo ia au, e oo i sui tauva uma, e leai se isi e silafia le tagata te palota ai. Leai, o le mea lea aiatatau lea foai e le Atua mo e. Mea lea, faamalosiau lena le tatou itumalo, palota ma le alofa. Lau naunauga lena lea e i ai le tatou itumalo, ae manuia le faiga filifiliga a le atunuu, aemaise si ou itumalo. Ia alofagia foi e le Atua i susuga i faafeagaiga ma tatou galuega fai, ia, tatou faapaia mai le Atua aua le valaauina. Ia pea foi ia tapaau ma faleupolu, le Atua ma tausi saao ma lauluma ma le malosi e tuu ai se fanau o lumanai le itumalo. Ia, faamanuia le Atua ma faatasi o se uma. Ia, pea foi lau susuga, lau fetalaiga Gasavea, ua pea le tofa ma le faautaga aua le faamoemoe foi i le galuega taulogologo. Taualuga tatou polokalame e pei ona tatou mafuta ai i lenei foi taeao, tuli tatao mai le afiafi nanei le Afioga i le Lua Amasene ma se faaopoopoga o tatou ata mua. Soifua.